short for your friend. One can't ni power problem. Our bow for a moi. Say, I just say, would dancer. If I know to Bible say, Obia Cody for one before say, I say, no dancer with Nana. It be no one. See that? Or was stand be. Ha, or no, or was stand, or no, one evidence. Only evidence I want to mean by Gina Bonti because say now. On to the castle, but to your mom penny, Sabi, with that due respect, is our president, former president for that matter. You will odi for me reason, you will for me pejano. Okay. I am set up a pen for Omayo. Obi Owa, Sabi, anyone one. Something pushes him to go and do that. Obi so wa, I am no casacasa, Miss Subano. Say, Mimi dear. Corona. Okay. Decided upon you, and so I'm say, Oba, abandon to me a jano crana manicosa, because a year, a would decent pa. Mema obibia akwaba shronkon ede eba too much GHS so na se de wamoni no gano wahala dwumedie na mede eba ababeso mejime dwase dia na chese eyensem a edi atrentwie ewo mayi emu na chese ye pene kumasibre ede ebebeto apaso ne atwene sere ene abasesa se bebi ade da no se wamfa anto a empelifo si efri ede eto na ene de ya me ne wo ekasa edi ensem no de dodo na na abobo ede ababepini mapno eso a chese kasa ede afawo enunti se nene de kan wo share your channel yi na so won subscribe to your channel na ye efa emaye me notification bell no eso se ne be nya upload video bia no wonso wonsa etimi aka na wetimi a share enso so ede ama afoforo on all the social media platform eso na ye nche ho ne ye bo ede ra ensem no emu ede ye abaya ne din ede Belinda na ekua amakoa a dodo na enim no in the show biz no emu ese Mzbel I am 16 years. Yeni aban ne ho ensem ene ababeto abonten na busia fo mo be kai a papa no saga ababeto abonten e wo man ga ne mu agese agentire ne ene asanso amma ne ho minisu bi na ba ne say they say there we enye se bia we na yesi we dia kwakoye sikagie bi ababa bepiem a ene Mzbel echema Mr President ben ena papa ne saga efa no ho because ochema na tese papa ne saga no Mr President no edigina so enu te ka wode no 1% obetia na ebusia ensem we ena dodo na ena tese abone bede se mampohene abomu ayede eba ababa somo na enu ntino menchere ehu bebre no medam abedwani ede acho na ansa na mametwa me ho emane ba ya do senu esuko na ebusia for said ye ensem no esi efa eba ye no enie Mzbel ede babatu ni page aso na said the ensem no eba ye no enie o say with all due respect don't get involved if you don't know what the deal is cause there are witness and evidence osanso to aso ebi mo say Mr President, I have been humble, considerate, quite impatient enough. So stop using this Papano issue as an excuse to punish me. When I have to chase people for what they owe me, it gets ugly. Be a man of your words. It's been almost 6 years now. Now ebusia for said odin nsem no etu edwano no mamu nim said papa ni issue no esi ebobo ede eba ye a chese ye tracy buache ene Mzbel wo mo ekwa na chese ye hu nipa kra na wo mo ede no afei hu ebebeto edwam ema ebebeto abonten ese ye papa former president ede ema NDC amanyoko no papa John Dramani Mahama wono ene ye papa no for all you know ye hu no se bia ye papa ba bekasa na se bibi anase ema no mienu krampo na wo mo ekon no mponu wo mo etimi aboni bakro no edim enu na didi mu enne Mzbel ababonti a chese wo kasa ede afa nsem no hu a wo chimu esem ebre bi etwemu 6 years ago na jigezi wo kono wono mo nam so e ma chese was so far some rape ewo sofo no de akache eno na nam so e ma chese ye mampanyi his excellency and as former president John Dramani Mahama ede ne nan etu ede esi mo ye na adwensem obetua that compensation no as the result of rape na cause no wono ebeje sa so bo no de ato no so no wetua compensation no ede ama Mzbel chema 6 years ni enya de say compensation aba woye na adwense wo bo nsem no esu ebi ana chese akwa kome ye say ye papa no ede papa no saga no issue no na chese odi delay ni sikasem no na wa ba won say debut
brebra ba amaniama sa won pen toto empen no ade a ene ensem no sa won pese Ghana for beti emu ensem pa eye dia ene ba chofam sika ma me anye sa dia ebeye dirty ai obi ka jo se bibi ye ugly na se ni be ye time papa ne dia no issue no krampo no ebeye fe eno krampo de be ka ne se normal movie one horror one pa ene beba na ensem we ene ebiemu ensoso no an robbery issue akoso nam so ama ema ewo mu ya repu wo mu emema ewo mu so ya bro wo mu no odifo ewo ya kache ha no ma ye ne no ebedo ensenumo esuko na enye obi anso se odifo Hayford ewa ha no tebusia fo mo ma me kwan na me ma odifo akwaba ne fa ye nkomodidie no ehihye so odifo mo ha sure ejuso bibi abakwadi adom abaso da onso nyame adom afisia panso afi kometi ye afisia na bia e kama amen ifo wata ni de fatal esa pepe wow here kama papa de ja life de unja oh life de o se bo life yetia se no se bo life sa sure na video di for we yen chere eye ehun na yen bon fanwura eye ensem no yen fa eye nuaba no issue no enfa ema ye wi anya komampani ede so ne aba eye prophet Nigeria enso ede eye enso ye di every eye Mzbel enso no se obi aye oboni bi na panyi bi aba ba gina mu se ade a nipa di aye wi me de metua ho ka ede amam na se nipa no still no ontua ye a wonim se nipa yi a waba be gina mu as a mediator no oye nipa panyi e wo mayi ma chese ye yentimi engu ne ho fin e wo kwan bia so ananse wontimi ense ne din e wo kwan bia so na wo ba bonte e baba be ka se ai se wa metua wo sika amfa ama wa e be get eye ugly no. Does it mean say as a abaya no wo papa no ho a time bi ananse wo bibi opeso won ka enfa ngu Mr. President to be precise said the two jana aye nim say papa no issue here efa former president Mahama ho no wo bibi boni bi ditia no ana wo ti mu boni bi editia no opeso wo fa ngu dani mu ase ana yo we de meda wase papa okay asemi de emu odu yie papa kakra betumi aka efa ho ni say ansa na obi betu anamobi no na owo DNT a otu sa anamo no obi nsori kekenye beribi emreku a won ni stand bia anase bia wo gina bibi yesu enu na benefo bu ababi se oni fani se obe etu ebu abowa na yese ni nan egina bibi su enti no yenua bai no dia oka ne dia wo ye no echese ni nan egina bibi su na wonnemu dia wo ye na to me no DNT a sometimes never be say no ni kaye din na to come out to say bia say na ekoso no na wan hwe ni ka wan hwe na wo ka say bia na the problem e den aba ye nua ba no won say ye papa aye Mr. President o hwe di bia ana o hwe the bia we the person what true na say bi woni ni pa bi keke wo ye mampani won ye mampani o ese wonye ebia nipa bi keke debi oyo bia se bi o hwe yes why vice president why bibia enti o hwe ne curriculum na hwe ni structure na hwe de bia owa very very difficult se nima bi se nu ebetumi aba abonten ena essence de bia na wonti no obia soro se enam de bienti no se ma hwe ya na ye pa me hutuma asem ebeba ba nipa na oye involved in that particular act no or was stand bi onu na o stand onu na one evidence oni evidence otumi be gina bonti be ka say na koso otumi be ka say be tu ye mampani sabi with that due respect is our president, former president for that matter. And so be out of a cabia na na etu brepi no yana be share in 2 ways. Obi wo wa opese o di gi ni din number 1 obi wo wa opese o di guni pani mfin. Na at that particular time no na say bia o hwe nipa di bienti no opese wo obrenase. It cut across. See Uye sofu uye mampeni
Saa nipa mienu yi eye nkofo a omo hu hia papa omo ye nkofo a omo ye nipa bi keke oyi sofo furu wa obi ye nipa bi I get what I'm saying oyi sofo na oyi mampani furu wa obi ye nipa bi oh ahimfo ka ho but we are looking at sa edibiro ahimfo ka ho omo ka ho pa but we are looking at sofo and mampani sa nkofo tititi nu na asof first of mampani ni ho na first of ahimfo na bu man but enemremu no ahimfo ho de but ye wo obi a oye president and so oyo mampani a obu man no say o man ni na service epeni no enti no obi so ye bibiri na odi for ye hwa de say ye BBSC na watimi aka che me say me nka makoma nto me yam ubetua bibi say e de amame den ya for that reason and for that issue no ekwapoti no me no wo ayonkofa bi me no wo enkomodie ebi obi ka say adenti na wan ko papa no wono na woni na nkwa kasa nka na so wan frɛ no anka nche ne say oh daddy ye sika no che enti fabra no wo ba abonten on say binum wo ho no mo a wo be frɛ no wo be kɔ ne nchen woni ne beka enso na che say wabu na ni aguso but when him said the moment metu anamon say me dey ba abonten de ekode wo be dwi hu me say me reputation and eba beto abonten and ye menhwe ema manimu eyede engu ase ntu woni say abaya no enye ebia say aniguase bi no pese ogu papa na emo misika na wo pe because what can there for 6 years ni na say wontimi emfa emaya was me take action ewo ehu what the better was papa send ya okano no say ni kwan so no because ebia na enye the first time na enye the second time ebia ebre pino ebia na sa issues no bia akoso enti nipa no su wa maw ebia time but sanka many abayiwa na at least you have to go to him in chambers because sebi or your public figure say na medical kan or your public figure or bia sebi odim enti no e wo so kɔ ne ho say okoye ye man paniti no be kɔ no na onna kokasa say mamma okwanya ana say mamma time longer period enye 1 month enye 2 months enye 3 months 6 years and it say at least 1 year 2 years 3 years na mpo want to me and fulfill your promise na at least kai hunu say we are say the bibia to me see ena obi bia nso a oye public figure bia obi bia nso a say onye public figure kon person na absem ko be pia bonti and the moment we say me the was say be ba bonti na akoye two things either woni pakro na odi assembly ba bonti no kai hunu say bia your life is as risk announce so say nipa na odi na assembly ba bonti no ebetumi ama nipa no so be damage the image it will damage the image of the person and to me no say I'm not there in court say what the lady is saying if say then mesre say let promise be fulfilled let our president make sure say dia onu akasa na anu kaye wonye ba say yes aso le tidia na opebebe yaji efre ho dia ena meka kire nua ba say onya botere na onhwe yi because asem kese pa what the eba my name because ena America ka say onye ni public keke or your public figure or your bia or dim president entity no bika say bia or your bia or ye asrafo penny now dia kuhenim he say bia David Mutan na bia some so Mutan no o kasa say me kire so wala ma na the next is say oti da plate so na yenhwe ade okotre nkonkowe ni mako emma aponcheni ntimu fifire obi na akwakoye na ade na memaja to se metua compensation dia ma na se mintua ya ade na ne wonko me se uhwe na ade na wonko nipa na wadi ubone no ono ana se de wa hawo no ho na wonkonkonko ye de obesa wo mfanye no se me na me de bebe gina mu ma be gina mu se me ya ma wa hwe me ni ma me de na me ye no ana se de me se me de ebe ma wo no emma ene se nipa na oha wo na na se wo ma wo ko sa wo ha no mu anu ntie ma mbe gina won ade nti na won ko ne eye ho no sa na dodo na e ka se Mr President se wo betua compensation bi di ama wo elfa obi boni a wadi ewu na se won timi en fulfilling the promise na
Aka we dan kenye eye issue bia. Me na be promise. Ma fa ma na menye ma dwen se me ya sanka we di kenye issue. Woni pa na wa ha wo na kwa na kokko je eye bibia na se ene ne nkonko ka eye mu issue na se ene wo hwe na still no ano de wo all kanu ento wazumu de ne se wono na pese ongu nanimu ase but se ne ka me kwa se nipa na wo ha wo ni mum no ne din akwa da nchen e na de obegina mu se obebo no mum din e na ese wo se ade ba ko ade bia e ka se obi ko wi ade se okrofo na yesi ewie krofo no betumi adwane if sir I should go to that man of God now and I say nipa na oh yes ade no I may not be able to get the money. But say because I pay you and the pension no wash the book. Oba gina say okay me tua the amount. And nothing na say the pano what did the team feel? They say ono there when yeah. And on them say ba o mesu no so what otaki we ya obenya. And say o hwe we na ahanso akoya. Na je say obeba we susu because we is a public figure. Okay. But me dey to me no. Anka nipa na ono bono oye involved in the art you know. I can look at what's a beer to but a year na a prepino. Yeah, because I want in court you make us a man person and it's a beer, said me candy mobi. Okay. You say president be a baby and mine should be or one the deal. Okay. President be a what the deal for and yam man. And a bet me about say be your man penny for my man penny. E be the deal for Nipana. Ni wabasa. Odi for no de akame ya abaso no ni asema nkame ya abaso say ye prophet Nigerian issue na aye de aba as say Mzbel alleged say rape issue bi akoso wo wone ne ntem eno ne nam so ema mampanyi eba ebebegina eyemu na say obi ye udi for na say waye ade a ense emfata enu ntia wo say wonfa wanimu enkonkwaje nimguase ne manana abra wonim say won so no oh yeah, a public figure. So we did better talk about it. Let me do how Eddie Abba. To me, no. One who say, "O di no, sabi word dia, ni pana obe jinemono, or what dia ebi nyamena mo di no so yema." Okay. And it is not going to be easy, say. Obe ba out sakeke. I can say okay. O born your way intino. And I said, "And yes, couple me you ama." Oh, okay. I get the whole thing. Nipa na on wedi bone no. Ontimi yini masa. Ontimi yini masa. I knew. Because ebia misuma bope. I've been there for you before. I just for bone so. No, me ba baby. Okay. Me nkase bia nipa ne ye no e papa. Okay. Osi se onua bone a se kabeya kataso. Kata unia bone so. Enye bone bia enye bibia na ye ka na wakata so. O da say enye for o kan say dey na say bone a e koso ine say enye. Mama chere wa de. O pa che say ye koso anya bone. Me chere wa da bi, me chere wa de. Okay. Bible say do bi na Noah e ko num sa. O timi. Noah ko num sa no wo buye ba. No wo buru yie no na ne ba a edi kan be hu ni. Won so na wo ye pani. Na pani no ahyenyansa. Ana pebwa peninu washinyansa omu ni papa daje mu aka woso ere aka woso okopa biye de bekata ni papa so but why re wanye ni sa enti papa no so de prekope no domino otumi ni ba enti nipa na second one na onu ni la ni bakito no onu de nyansa ti no o de nyansa o na ofantuma oba nso no ofa ni mamba o na nti lechi no de bekata ni papa daje so there is sometimes you have to cover up. I'm not saying say go and see. Okay. But enye bibia na. Well, and I because so when so ensumo o kata so say den e di ebepie. Ebepie. And I because say mani bi na nipa na kasa hu dia waye. I get what I'm saying. Okay. But say obi and I because say in court no nipa na o kata le bone so no. E bi na waye bibia ma o. Okay. And it is not going to be easy say okay, meyi na ma easy sir. But aye den ya one day ni hu semeba. Okay. I get what I'm saying. Okay. Who bet me a catale soup, but ebe kosi da bay. So idea or talk us why yes, a bay de be. Or see whom you have from how many times and I also the channel? 70 times 7. Yes, but we know this particular one or whom confund some figure.
Mu ye nipa kese fo. They say ekwan ya be fa so na ma nya me so no bia nipa dia wo da ye me no. Me so me hu beto me no. Ekwan wo se me di fa so. Ora say ekwan wo se me di fa so. Because odifo no anase ebia nipa na ono ne ho asema ba. Ebia na emre bi na me fa nse bia wo yare. Ba bon pa ma ho ato. Okay. Na makoye body bi say ana makoye bibi say who say ni kame din. Anase bia so be ba out and say okay oh fani ko anase munye dem pepia no. E na ebe difficult kaka. Yeah. Because ye kai chire odwi ko chire ye wayama. And because say odifo bi anase amampani bi ababa akonwa so no. Nyame e seda yi difo man. E ma sa particular amampani no. Okay. And nothing that sometimes they be na ko say bia na we kasama we kasama we. Any sanity. We shouldn't yes they say politics. Okay. What I say politics has nothing to do when we come to the kingdom business. Okay. Nyame eyi difo ma obi a enye about politics as but him say nyame won pe politics. Nyame won politics. Nyame didn't know be difo dia ma obi ya politics baba. Hey. Oh yes. Samu. Nipa na omo man mu no enye nyame ma. Nyame ma. Enye nyame ma na odi san nipa no odi san pofuna hye san nipa nza. Enti nyame ye politics. Oh yes. No ye politics I didn't know ye so for another say way okay. Wa me ye hu say nyame yi odi for the ma eye mampanyi. Say na be ko yi a. We di for e di ama mampanyi and we di for bi di ama mampanyi bi nti e ba na say na asem o ka kire o sesa no ye different no be ka kire bi. And I make say me nyenu in general say bia nyame hyera ye difu emasa asemase president. Okay. Nyame hyera ye difu say okay oman aye wo bi nyame yi odifu bi say de ebekoso oman no bia no nyame be yi a hyera so wonka nti obi anso so ye oman yi mu adifo kan nsem o obi anso so kan ebia no wo amanyukwa wo kan ede menti no na chese nyame se wa ma ya hu se nyame ye politics na chese nyame oyenyi mu eda bi nyame tumi ye yi mu onye yi mu anka ba ne se na obeka eye akire we no obeka sia de akire we na chaos aba na enu na be ma wo se tiwo enu na be ma wo se odifo juma no se bi enye way for A na way for B. Okay. Nyame at a particular year no say ebia particular time no ye wo odifo nyame reason no ye wo odifo nyame peja no. Okay. A nyame said up prepare no for oman. Enti enye se bia we go kan ema we go kama we na ko se bia e di ntawata na say e di confusion about man no every year bia no and say every way bia no nyame said that ye difo. Okay. E di mo man. And just oyi ba pe enye mienu o de bi enye miensa political parties ni do so na nyame be yi ya so fa mo enu kire se bia other difo no mu no they are not important and I say bia nyame yi bi kire. Okay. I get what I'm saying. Yeah. Nipa na me can say nyame sheda to me yi no epie. Okay. Ye wodi fo bebre o man mo. Yeah. But ye wodi fo bi wa na sem obeka bia no bam. And wodi fo bi bebre o so a asem kan enyi se omu kan nyame enyi se nyame na ka kire omu. They are predict they just want to predict something. Okay. What I say Jesus can say even when you go predict. Okay. Also they going to be time my life will be taken away. Yeah. And you know odi fo bebre o but nia o kan sem ni pemu no wonu na sadifu nyame yi na ma oman. Enti difu bebre ho be enye difu bia na nyame eheda ka asem bia e for mine ho e kire. Okay. I don't me say bebre na yo. Okay. Enti enye chese wo difu ntino be usori a no wa hyenko. Ana so no ka asem. Enti me ka say ye mampeni no that time wo ye mampeni no e bia na nyame yi difu bi amano say e bia won ka be bi kire no ye wo komshi anase ye wo di asema e ba ni in personal relationship. Okay. Say nyame tumi aka bia chem say ni be ka kire wo nko enye wo man. Okay. Enu ye personal difo anyame yi na mani pa. Okay. Enye wo difo a general wo yi na ma man no say won gina wo man na namu no won ka asema nyame ka e for man. Okay. Ti ye hunu sade bia ye be
Yebeyira. Yeah. I was here for said the some no air corner. Nanki you say yame on your politics na so ne odi for here for the maya ti ase say yame politics they will ye be pan because oyi di for e de ma eye mampanyi bi e ne bi mu susu say yi di for the ma eye wo man no say ne ebe ya ensem a wo no nyankopon no e woni tim wo timi hwie de ma na ono so abeka e de ama eye wo man no ama ye hu say de nyoma esi efa eti na je say ye toa ensem no eso na odi for ye free ye nuaba Mzbel hono ye free ye mampanyi issue no eso odo se mampanyi de ne beba so kakra bi na so ye mbra odi for Nigeria an ho ewo ense wako ye so foi de na chese nie ene aye bompa to bompa ewo ha say ye beto to ama fine because asofu dwuma no na enyoma ekoso na ekame akwa ye se ebinom ye nyoma bi a wotena ase na adwen ho ase ye eminya e krampa nka chese asore kra de nka minko ye ebim se odifo obeto nsa de afre obi with issue a Mzbel de eba some time ago ebra wo call prophet Nigeria wo chima na the prophet Nigeria na a friend no e man say ombra ni fie ho no at that moment and wo call na sa de no ye din ekokosi ye chese woni no eda ye to be alleged said they will change no alleged say will repeat good but therefore ya titi issues we dey afa asofo ho obi wo ho no a obi timi ba so betimi ba kasa yan therefore bi ka che me say this one me dance ansa na nyame ama me ba ya re bi ewo me mu nyame ehye no say this one me dance eba no say bibi ha wo bi obi ko bibi ma therefore enane say wo purify ni pa no camp mo aduma ho we dey meda was papa enka adwuma no nje eba ne say na enu bi ebinom de enu na me eka say edua kro no na ba e na ba hu no say edua we edua papa ana say edua bon or see by their fruit you shall know them enti to me no obia oyi nipa bia no nanso e woni ho sabi e woni ho so we are so for there what dey nkeni kwa say nya nso wo ho because yenim say wa be fa nyame de ne honhom na e control wenti ni kwa say o mani pesu no so ye de dominate honhom no wo wo say etuma bia nipa to me esuase so for so hwiase oh yeah so for hwiase papa so for so wo hwiase da ne je say so for no oyobofo me na me ka kire so for no so onu do wa hwiase da ana so wanye boni da say nipa hwiase na so for mo hwiase I didn't na ne mo ka boni ni oh ma me ka kire wo ase mo kan yampa ana me ka say so for say onu mo hwiase da ne say oyobofo okay obi anye angel okay obofo nku ana nipa nsunku okay nipa oye nipa de sabi uwo mreyo esa e kan mre sinton e wo nipa ho enti ebia me sinton ni se ana se obi sinton ni se bia wo ye ma asem okay ba ne nyame ani guni obi sinton oh wo ye ma asem so na nyame ani e wo ne ho e na me ka se obi sinton kire se nyame mfare no okay but obetumi ye wo sinton ho adwuma enti se nyame afre me se difu na bia me sinton ye nyame ma asem na se wo se nya kasa me ye mi ho adwuma okay e odi fo bebere bible mu a omo wo sinton bebere I get what I'm saying. Enti se bia ekoba na se bia sofu edigma bi se ya. Ana se bia sofu aba ho, ana wo na wo ba. Na sofu say okay. Se bia me shira nsusu dia ma. Wa ko to iso ba na me shira so ma ne no. Na wo banya ba. Na sofu say se me ni wo dance. Ye ne ma mi. Okay. Ada se sofu no wa hwiase. Ana sofu no nyame amfere no. Okay. Se sofo nyanya frɛ no won kan kire nipa wo problem awa ba ho fo emwa se ayi semene wo dansa ifo na wotu bible mu se obi akodi fo ho na bifo se ayi semene wo dansa wat nyanya ba ebi ni ho no mu dia ebi sida mba se o se an de si enkan no de se ye bre no so ye be ye na kase nti ebi na kase no no se o hwe ne honhom no o spell na be ye holy spirit ye no na be ma generate ye ba na dia ma nipa o se na akwara bi wo bible okay Elijah ko nyane na Elijah ko nyane no ana Elijah se Elijah ko nyane no obuta kola ne so ena ohumi gu akola ne mo na akola ne yede sorry enamrem se akola na so bi ko butu ne so a hey woni ase so for dey na wo ye Jesus impo a ye di na tipo no
obi ni fry no otinte so de fry nya editare ne so ene masofo ko fa nya na otinte so fry nya na we say be de ye woni so ni be pi e ga say boy sofo yi e de na wo yi ene go say ade na ye your customer ko ade bi yo wo ye sofo a wo ye nyame esi anem enti ade bia wo ye bia e wo se umma papa yi anase umma nukredi anase ye hu se nipa na ogina ho wonye nipa bi keke wo ye sofo nyame a representative nyame ni ho wonu ne wo ho enti there are certain things you don't go ahead as a pastor to do that onim se ontumi mbwana manam how we dey mean to me and na so bebre na nimu no wa jabode so oh we meet me nye misro so okase ontimi nye no because na say so for wanya hye say so for wonyame nsa ni no so nti ene o ma wo nkonko se ni di nti ene ekwan bia so obepe na waye bibi di ama meet me nye na maye na magini ngwase no de we na ye ndi say meet me nye no mom ye da so na so for aba no pe meye na magini ngwase ene na make just ene obe hunu se sa so for no mo ene make say asofo ye hu mienu okay ye wo de nyame afre no ene o de no afre no ene o de ya onu so ni yefu ne nam ene o de ya onu wo fa ne yefu ne nam me kai say me forest haya ma bi o ye muslim sini o obi sam so for ba ka chero for 3 years obi 7 years obi 11 years na opawu wachi abre oba ye na oba forest ro ena me peja nsu keke ena me bompa go su ena me bompa ma the same man ma me nyimi muslim sini onyimi ena me say esu obi ani frɛ a eda le so any dia nyame soma so be your asase so and this say wonim say you are not called to do that. Don't involve yourself into it. Esa edinim gwase be bere wo. Me to me nye say me ye na me din me tinim gwase no. De wo na ye. Adi minim. Na makase ma minim. Na obisa me so a me to me ka ho twi. Na say o dada ho na so dada nya. Yo, na odi for yen share a issue with a Mzbel na Jugezi semi krepa ye prophet na Jugezi kwaba be ka say ye asem na abaya ne ka no enye no pre say woni no eda ye na mum Fred ye wo friend na anadwo no na anyi bia enwumra ya na moye direction de ma mo sori ma 2 o'clock 1 o'clock timi fro o asori ba na so obi say wa hu bibi de afa no hunti no wo omra ya na direction bo ha entimi ntwen anopans na anni pa na timi edi ehia ane na ka obetumi atwen ebi so a otwen but se o friend panama na o ba o fie die at that particular night 2 o'clock question magda se a critical issue la metumi no abompai o se we de nyi nipa no na efra wo se bibi ye no wo na wo friend panama e na me ka se in court no e gina bebi so okay enti se nipa no abba out e be ka se na e cost wa you cannot deny. I get what I'm saying. Because say member to me first of all anajo. E ma so to me mumpai man. Na house so for member anajo a ayebon. Okay. But bonia and I said the ebe maye say dia nipa ne ye no. Enye no and say bra me fee. Okay. At that particular time. Enkonya no pa. Enkonye ewia na enkonye bi enyumre mboko but anajo. Ena oba bia so ko be ma ho anajo a. Odi for there na we can. Oh yeah. And I'm going to say, "Bibi to me see anything can happen." We ni padie. And I'm going to say, "She say obi fias na obi e sore no." E to me see you. It me see. We nyame ni pass den. Se wan hwe hu yi a obi fias. Na ni isi ye betumi asmo bi, ye betumi ahye na pass no bi. So on brother be hwe o bo fun say team. Obo fun mo me so de bi. Enti wu sofo na wo ye sofo no. And also you're very careful. We are jamisi na mu. And it was in Cocoa to me Casa. Say nipa na one or even cross even to even go extend to even call her at that particular time. It's wrong. It's wrong. Okay. It's wrong. Nyami bi chiro kwa pufa ne ho a chen madinchi. Oh, me ba se senior miaka. Eti bra. Say ka be obetumi a. What you suffer no. So on to me so a. Okay. O de yemo pa ofon so. Ana se dia me chiro. But at that time no na yehwe no time at that time no ebetumi aba say time no po ebia na sa particular time so ebia na de anipa ne ka no
Ebi any quare. Ebi soon any quare. But the fact is, call The fact is, call and which I said, be on another, and that's only in die. But Nipanuna or no call and onusa or clear evidence. Or better about out say, okay, as much in other. Only me, yes, only I say. But we that sit behind, if we cannot see, unless you may be with you. Now, but if I say a yes of will be a year will be a da, a year soon soon, you can obey me a year or how be an. Or how the obey me a pa. Or your software, can you think a software the kind of the holy? Yes, oh, you're holy, would they say, we're conqueror, and can so or no one I said, you know, clear. Sir, and yes, said be a only panel at Chimpana. Mammy Casabi. And I said, only panel, it be only air dating. I got up to you. Now, what's sorry, precope? No, nada. And since was one, won't mean so. Would that particular person won't mean so will be as well. Okay. And Namika said, Nipana on what baho that particular time. Say, are you planting how will you know? To set you up, how will you know? Because you are a beer in quote, you are a public figure. And are they be to make sure say you image you yourself image you obey. So for ni obi da na ebia enye ni kwan pasoa se ebia nipa no oni ni edeti anaso oni ni nam oni ni person mu hye ware person ware bibia to mesi ha enu mu edanche ba we die nipa na fro se bra na memwo ewo problem mu no ni wakoda enu de se mesi meka wa ha ni sunsu aso a ye free anko about for the Bobi issue because number one so for be INS I will name or for how more fat team will name when so a nipa no cancel or see rape wa rape no and you say dia oh consensual yeah say dia oh my finish agreement aba yenye we akosa prepare yeah menye usumeye menye meye na akoba ni sa sunsu aso a di kan ba ni say wo sa nipa no ubenya no me okay me na me de na me mpini so no aye ne me ada obetumi afa no me say fa no me okay 2 ebia adia ebe destroy with life ebetumi abase ebia wo life no bia nware kwa bi oya esi wa ware kwa ebetumi edi yare abrew okay ebetumi di numi abrew ebetumi ama wo mpo no bibie no obeya beye oya se ena meka jo se ni pa wo ye sadie bebia wo tina ani asem okay ena meka se enye obia no fo so esofo ena wo esofo obia opa ade da ye na ade oya yenim so bobori a aso bobori na wo ho a se bi omo ye ne ma wo so mase but who are you to come out to come and say? Omo dear down sunsun e di kese o. E no bia sunni mum pa. But dan o mi pan down so you say you on that keke. O pe bi dia ye na ade. Ye ni maso mo gidi wo Ghana. But o share wo wie ya, let you say. Enye nkuyi. Enti in fact say ni pan no ni wada no. Enu chese bia oni wada keke bia no wa repu keke kwa po keke chese. We be asem bi nkro wa repu a you are free, you are not free. You are not free. Kope fasting. Me see fasting kwa. Konya minim pa ne se ya mi. Ana se ko na yem bo pa deliver pa serious. And yes for the rest of your life no. What fan no mi kesi ato so ni o generation na. Abusia for ene said the ensem no etie eno no. Na nipa na ono so yes art ni so. Eye sofo na yes ade no. Wonu so no problem. So no dey you say o be ko nyame wa asa kwa kwasere boniface nyame de beche. Ye o boniface bia ye fa nche o. Okay. Ye o boni bi wa ye fa nche. Boni bi wa ye fa nche ni se nipa na mpena ma wo na oni na da. Nyame betumi bi ade say o betumi akunkura kwa. Nyame betumi ma wo ni nkwase bia tu. Because nipa no ampene. E na wo force gidigidi ni na da. E na obanso ni be da, ana no be bibi ya sabi. A agreement, a love,
ya pamagro ensa kan enti wo se some kind of love bi etimi koso o se won pani aja no nko be se wo force no na dade eno de emra e kasatia tu onyankopon kasa su kata e kasatia ena me ka se nipa na onu oye involve ana se oye sa art no opade bi da ye dade because asofo bi ni wo da otumi ji wo ba no ho ensuo ai be ba no etumi de koya de se ne be ya obeko so a na watre na de din aba out ezi asofo bi enso keke ni obi da keke ono da o the reason cha ono da Odifo we dey yem free ye nua bayi issue yi eso na yembra yem manyi emu ye wo enwoma ekoso with armed robbery issue ni de keka ehun na ne dey abrante bi de nsema ba batu dwafa ekwan a chese car wo fa ye ehyen a wo fa ya wo di eko baby madina kwan no eso no chese se ye passengers miensa na wo mo ticket ni mu dada na wo mo airfro ye kan ene driver ne conductor mi chemate no chese wo mo nyina ye armed robbers ni mu ma ye wo mo say o we ye driver we ye conductor ena passengers ena wo tim no chire mu a wo mo efa car na wo mo airco no a wo mo nan kwa so wo mo sisa enkofo na no bra wo mo ekoko pie mu wo runabout achimota side wo na just traffic into wo mo your so wo mo efa ye short way no ebie no eso ena nan so ma chese bra wo mo ye o ma so wo mo fa short way no bush na wo ho no ene wo mo dru ho no mo ana ne driver mo phone so mra monfa musika mra ene oyo oba na wo enye scammer na ojo ofun ya no emema nu o masanso ene wasanso ada e de account na o ye be ma wo mususu ane abro e de account with armed robbery issues are ekoso wo ye manyi emu eno den na yebetimi aye e de asi anokwan dia yebetimi aye na de asi anokwan ni se yema adwuma embroman Debia ne yebeye ya adwen se ye twen aban na mane de adwuma aba na ye ntimi enkreti bi ne yensusu yenye yebetimi akreti dwuma onipa biara a won pa adwuma biara oye obi a se bi wase na adwen pise ono onye dwuma okay and that is what he will do ona dwen no enu ntina na e wo se police force ana se police fo no itumi koso ana ye bomb aba so ye hye omo kina no mo make sure se omo sisa enkofo ere because say menu to menu the time kasa say I feel say adwuma wo man nemu a ana say bia adwuma wo ho ana say obi anya bibi ya sa ne ma no enkoso that is what to me no sa na me ho okay because say obi wo ho a ebia na dia obadipo obi na onebi ena me so pe ni lecture bi ka kire me or Bible school of theology o so bi ko wi ade a na ye chi na eya prepare we should look the spirit behind nipano any dia koye okay obi owa sabi enye wonu a something pushes him to go and do that obi so owa eyo no akasakasa ni suban no se meme die krono na bebo okay ti sa nipano so yenya no so nko say oba aban no etumi eja no kra na mani kosa because eye wudi sempa na odifo o kase obi wo hono ma honhom na ehye no na se honhom susu wo control wo nipadua no eso o kasa de cho na se wo hye wo ma wa ye bi no susu betimi atake action ade ntina say ye bibi man de bia bibisi a ye hwe the spiritual aspect bibia spiritual aspect honhom se no mom na edi enya na make us say in koto say me so for penny bi the kai and I say me lecture bi the kai say obi ko wi ade a enye se bia the prepi no eno te se bia nipa na kasa de bi no so ko ye what I say to me see se bia nipa no bia ti bia wo mu no ana susu bia bibi na di nechi oh yeah some evil spirit can lead you to go and do something yeah go and do well nipa phone no we ntimi show wo baby ya when osik of our oh yeah when the thing comes upon you say go and take it you go and take it meaning recently we say oh da kuma haya okay me baby eba meet me okay ti me ni tina kama me ni si wie na o bless me okay o bless me na me kuta scan no e wo me sanse ene me phone say scan wa but scan wa ya mbobon baako okay ye no so say bia ahyehyem
Ati instead of measure scan see you know. Me kuta scan say na me should directly say bia. One PM na not me the ewuro kwa na wonko. And there was a woman na obagina me nchen. What I say? But mama be gina me tu ma dia nko se mama no obabia me. Oyo banti ma dia nko ho. Say ka obema bia ka me kura scan mo yi. Okay. Oyo banti me bia ba so say this woman will what? Obabia. Na say the news so if you know bia. Wa buru sa obi a wa no musa no me tu. Obo so mo ye krafo ma na mo ye tu. E na ba ko di kan ko e. Enti onu be gina me sa be bia fo no we. Ekura be gina ho pe wo. Enti me dada ti me ba na opie na wa ko awie no. Me hwe me sa na wa iskan. Hey, wa twisika na ko. Ah, want it. Oh, Mati. We twisika no dia ko. Enti me fun ba be say na scan all the mama no wa bless me no scan all the afraid to kan was there. Scan all was ya. Na me say I'll be awi. Enti anse na Holy Ghost draw my attention say ade ne ba so mama no ba gina me chenya ma di kwa nko no. Wa twisika na ko. Ti papa no just look at the mampo. Enti enye nkoma, enye kom na dina. Obeyesa. That is number one. Enye kom na ebi a dina. Obeyesa. Ebi so wa na honhom bi na share say go and do that. Okay. Enu na say ye chimu so wotiri so ade ya. Ese wewu. Na odi for say wo ka say ekom. O mayi mo e dia obi ekom di no. Obi a baby a enyo odi for to say ekom do. O ekom de dia nya. Enti say wo me ba kwa me ndi. Enti say ekom di we ma wotiri mu say kobokro. Enu na ma wotiri mu say kona ko wia wo bisika anase kofatu fokoko gina eye wo bi so e bonapo anase koye ni bibi enti ade na bibia ye de bebehye eye ekom adwuma ene wo aban ene ho enkro ne ba e wo mu se aban no e wo se wo mo enye wo mafamu de wo mu kreti eye jobs emfa ema emegu nanso aban no enye ya yen susu yentimi enye bibi emfa ema ye must we always depend on the government? The answer is no. Okay. Obi biara o ye lazy bia ye kro. Obi a o ye lazy bia ye kro. Okay. Obi on pedwuma ye, on peshi ye. O hu ni pa na bon say we dey. Say the next thing to do is over you ade. Because we are lazy. What else do you want to do? Okay. When you lazy, sebi obetumi afa de kwa koton. Me ni be ma omu nam street so omu top order. Omu so awe omu top order. Me nim say me nkonye sa de no na e de how babra menti no. Ma kom nkumi. Okay. I get the whole thing. Okay. Say me ye na edinim gwase babra me ni me busua na ye chimi so bia ye ja mi sakeka. What do it? Okay. And I say ebi o wa bibi na shey say go and do it. O ye wi na ne so timi say e de na maye. E de na maye. Oh yeah, ye timi check for babra say me nim de ba ye o. Obi timi kum obi, wa kum obi o. Na ya be say de ba o ye say I don't what came over me. But obi you wa kum ni pa. Okuni pa na bi. Na no ne sa na bi wo ho no ma wo hu ne say ya na eye bibi so e wa abusua no mu dada sasa bi ana say bibi obi akwakoye na enya nsusanso wo no so. And America can say there is even behind every curtain so there's something. Okay. There is something behind the curtains. Something is pulling the person or pushing the person to go and do that. That particular act. Intending na adekode na push wo no yentimi nya ehun tumi entimi overcome aya na yedinta. The entire because say you say ka Bible say wa maya hodin wo bibia enwo achese ebetimi e de aye bibia intending na sa eba no bone say ye kodi awu ye bibia sa hodin na ya na yentimi enyusu. And America just say obi wo ho a naturally no he is born to steal. Naturally. Oh yeah. Obi oyo kronfo akasakasa na onu de o namo. Wa disade aye na twen si na dwen pese me de me wia ade. Ye chime ne ye chime. Ye onu hwe menem mampene bi. Okay. Aye na ye ne mo no. Oye mampene kese pa. UK e mampene. Queen Elizabeth. Oyo kronfo. Ne sano kikana. Hey, what do you say okay? Oh, mama catch it. Onam de bia, ye kuta sika, edimeti. Sene be ya okophobia de ye betua kama. I'm telling you. Go and check. Ye mam UK mam penny. Ni sanu kika. Hey, Odifo. Oh, what am I talking about? Obi wa sa na de wo no. Ohu obefa. Ohu ade sisi abefa. When and I say obi wo wa ye de wo no. Agisi nya me bem. Agisi nya me bem.
And so Bible crama yet say was yan ye mu ja toa dan na ye no onimi nti na de nyame ono na hye da bo confront e de fry yan na say den enyom na boy and I'm say ade bia besi bia no ewo ne sunsun aso generation okay yin na nanem bi okay e bia omuso bia data mo no sa okokorase ya obetumi ko wia obia brode na ekurase ko wia obi brode no afi ya nema mienu nipa no won kon onfa e bia ochi won fa onko bia police station dia be si de next say bia na wo krabo no ye beti na wo obeku fefe obeku nice na odo mother say nice one won konko ha ne hom say me koye police case bia and that time no yempo ye minya assess obi aye boni da yeah mi po me no ti ha no me ka say ne nyame afro say me nyame djuma o believe those time nyame won say down for ye o mi ka no kwara chero nyame frere sa time ye so no we go to the book to go and steal maize ye headmaster ni meza say bi ebura wadua e wo school ni chen no ye na edi kan ko ye na ye tesi buro na sa no kwa tesi ye sori anacho e ko wi aburo ba nya aburo no ne ye wi na isa di buro no bi akọ school ni ono ne ni mo ne isa wi buro no ka e wo ma ne ni be no ne so wi buro no yes until say nya me di isa ka ye na e ja ade enti ti ade bi ni pa ye bia no so so back e be du mer bia ni pa no be ti aja okay and we say a lot of people are say be nya me aforo ma ba nya me djuma ye mo most of them so come story chirewa be dwa na every a bit me ya amroba am nya me can say we were doing some program at Nitefe say me program at Nitefe yeah and while the program was going on there was a gentleman now they were on the way to go and rob somebody it was Tema road this highway out okay yeah Tema road yes okay so while the program was going on now omuti asemo na eba satana me ni onyuntuni kesebi in the program omuti say program was going on and I got back na jimpe say I won't go and do it me go and what am can say unko say we've all decided to go and do something you call for an assignment and I say you call for anytime so unko o say me go mo ye mu fia me go ampansu o bi say unko no wan kon so ampa and I'll see for and I'll be told in the man o say me go and now me look as I or evangelist and I say obi ye bibia there is something behind what he's doing and this time you know what say you bomb pay ne kai omo ebi wo busuama bomb pay man serious pay man na wo ntimi oh yeah don't speak free mu ori for wakasa ye bre no aye bre a enesa bre na pa ho bebre ensoso na te say ye behwe na ye de asi ha say ye kasa ye kasa ye don se ni mu asukwa ade e beche ade e ebesa with ye nua ba Mzbel issue o de aba bontin a wo de ye papa John Dramani Muhammad ya aba beto abontin te say wo ma no ye entreni e de afa ye compensation so wontua na wontua with robbery issues e cause wo ye mayin no afuto ben e na de be ma emabu na wo mo e show na wo ye nua ba so wo kasa bia wo person fanche na wo de amanu wi a na wo de ye telephone number no chira kwan wa so de be wo de ato de be no be person no be twetwe nkoma na so no be ba aba basu dia metumi aka kakra efa ye nua bare ma anase ye nua no mu a they get involved in that art and as omo yes and the this chronosemo no dia metumi aka kire omo say enye omo nja because ni wie ye fe wotiri akonye yie na yesa so mu se muwa and they go pio no ayi se nyame and the advice to them bo and I say chrono enye munko peduma na munye ejuma di diska bare nipa nyame bo nipa no obo adam no obo nipa wie obo adam o say a man shall talk and he say be ma obeye juma din na wo ban so kwa wo a wachi je say obeti pains ase na wo pere and the ahode ayi ma ma no enu bi na di ma be ma e tell me brother penny tak me praso for bi o say konwa na say obema oba a lift ni ma ye emu ye du o ma ni lift da because oba ta lift ni ma emu odu onya obebu enti de bia de say na bia onkonya Moses enti no ono de ono ni yiri o ma ni lift ni ma ye ko poni
But member so nyame amaye. Modeno. Say you for yejumaten. Out of ejumadino. Obedi. My advice to them is say, so won pet set back or that fiase. Now wush you and full film because many go better. Makoda fiase na enye easy mamo. One of my friend be. Ewa beka haya. Koda fiase 5 months. Some weeks be. Na ye ne pie no. Ona she nyanza. Drupi we ma maybe serious one. Entinu enye moja. Now free they to so biom. Ye nua ba no so. Mesre no. Say he's dealing with your man prominent people. Entinu he should take his time or should take a time. Onya botere na on hwe yi. Na bia okoya de bi na free edi. How be abroad? Because Obi Nekana say, I and you were not there. I get what I'm saying? Yeah. Whatever he's saying or she's saying, whether it is true or not, it is only God that knows. And the person also involved that knows. That they make everything say, oh, be people here. Okay. And you should handle it on the right way. Then be a far problem. Telephone number sir, open say, oh, fear me now, person me, Edding Comwa. Monday bia no ye shamu Achimota Forest. Na ye time I edi share bia 7 o'clock anopa. 9:30 dawn yapon. Na oba ho in fact nyame jumakasa. Ye see ye can ye free anko. Na number betumi afrɛ me nso ewo esuni 0249 996262 0249 996262. Behind everything biano, there is always a solution. Ade bi akiri biano, yewo ade a ebetumi ayi aya no yi a ebetumi aboa. Oba no do how ba se bi yen konye nyama bi a hu be basem na mo ye be fa nyame kwan so na ye ne wo so akasa na be bia nso ayefa. Afre nso no mi wonit FM nso 100.9 ahomachi bia 4:30 to 5:30. Se wo pese o timi kan so a betumi atimi kan e wo konso na nyame ebe hira. Better massive pop. Body for young say that see it on sa e dey for one put na was so when they were dwen chair fa and see me ho etimi e dey abetu eja ebusia aha e na ebre ebe mai kwan ama ye dey komo no esie wadwen chair fa ensem no eho eno so betimi e dey aba betu your comment section like the videos na share on all the social media platform and so and check see e comment me kama mandi meku na me ensure me editors ni me engineers said that da mo so ya say na me edwumedie no etimi e koso one video ene equia sikapa makra